la mort de la machine à laver. Puis, sous le harnois, elle vieillit, et de la mort suivit la pente. On appelait souvent Darty le meilleur médecin d'après-vente, lié à cet homme de science par un contrat de confiance. Il lui prescrivit une jouvence dont le traitement lui fut bon, puisque, malgré sa déchéance, elle retourna au charbon. Mais le calcaire fut son calvaire, on n'utilisait pas le calgon. Elle est morte un jour sans trompette, dans un grand roulement de tambour, recrachant slip et chemisette, lingerie de nuit et de jour, puis, après un sursaut, sa turbine, d'un hoquet à fondre l'âme, vomit sa flotte dans la cuisine, aux yeux affolés de ma femme. Cela s'est passé un matin, c'était une Arthur Martin. Le dormeur du Val. Il n'avait pas les Rimbaud, l'ouvrier du Val, ni bonne haleine à travailler en usine à Beaurain dans l'Aisne. 8 heures dans la mécanique vous vide comme une pile électrique. Les ouvriers comme les Vondères s'usent beaucoup quand on s'en sert. Duval dort profondément, tranquille, comme ferait un enfant, bouche ouverte, tête nue au milieu de ses draps blancs, pâle dans son lit ouvert, rêvant au cresson bleu les fesses de la crémière et leurs trous de verdure où passe une rivière. Elles étaient girondes jusqu'à l'estuaire. Duval dort. Il dort sans ronflement, les pieds en éventail. Quand au matin, le réveil lui plante ses aiguilles dans le flanc sous la stridence qui fait mal. Duval porte les mains à ses hanches et se rendort béatement bercé par le ruisseau Duval. Duval rêvait que c'était dimanche. Il a 2 croix rouges sur sa fiche d'avancement. Micro-comédie musicale, poético-tragique et sociale. Quand on est gagne petit du côté de Noisy-le-Grand, faut se passer d'appétit car on a peu d'argent. Salaire de rien, salaire de rien, salaire de rien, mais c'est grave. Pour m'acheter de la barbe à papa, maman se barbe au boulot, oh, oh, pendant que papa se la gratte à en chercher dans les journaux, oh, oh, par la fenêtre de ma mansarde qu'a vu sur le mur du facteur. Je regarde pousser sa rhubarbe en attendant des jours meilleurs. Est-ce que la vie est belle quand on a du boulot? Fini d'être marteau quand la faim vous tenaille et que le froid vous pince à vous en faire ferraille. Et que le froid vous pince à vous en faire ferraille. Est-ce que la vie est belle quand on a du boulot? Demain tout sera beau puisqu'on sera établi, car on sera boulonneur et qu'on n'aura pas de vice. Quand au lever des coups et maigre comme un clou, il faut se lever tôt. Demain tout sera beau, car on sera établi. Pour m'acheter de la barbe à papa, maman se barbe au boulot, pendant que papa se la gratte à en chercher dans les journaux. Par la fenêtre de ma mansarde, qu'a vu sur le mur du facteur, je regarde pousser sa rhubarbe en attendant les jours meilleurs. Ah, quand il n'y a plus du tout de loisir, faut se passer de connaître, de jouir. Quand il n'y a plus que de la gêne, faut pas s'attendre à du plaisir. Quand on entend le panier à salade, c'est que ça commence à sentir le vinaigre.
Mieux vaut fuir la chicorée avant d'être bon comme la romaine. On attrape des marrons quand il y a de la châtaigne. Je ne suis pas du côté du manche, mais plutôt du côté des cognés. Pas avec les matraques, mais avec les coups de relevé. Pas avec les puissants, mais avec les emmerdés. Merdés. J'entendis la chasse d'eau, c'était mon père. Il y restait longtemps. Assis sur la lunette, il refaisait le monde de ce monde rêvé et tenait à m'initier. Dans sa sagesse, il m'apprenait que quand on est dans la mer jusqu'au cou, faut nager longtemps si on veut arriver sur l'autre rive. Il m'affirmait aussi que ce n'est pas en levant le pied et en baissant les bras qu'on pouvait se serrer les coudes et en découdre avec l'enfer. Il m'affirmait enfin que quand on a faim, vivre sans vivre est impossible à vivre et que finalement les consanguins sont tous des frères. Aller à Jacques d'Est restait son ambition suprême. Ah, il en parlait sans cesse dans ses méditations sans trop savoir où est-ce. Mon père voyait la vie avec philosophie et gravement m'instruisait de ses mystères, ainsi de sa morale patiemment m'enrichit, surtout en revenant d'avoir été fait. Avec un père chômeur et une mère balayeuse, j'étais plutôt d'humeur à la mettre en veilleuse. Tristesse d'Olympio, le grand âge. Au soir de sa vie, il songe malheureux, assis sur le rebord du lit, le cul emmailloté, changeant sa bambinette qu'on ne pète plus le feu quand le pétard est mouillé. Autoportrait. À force de me rapprocher de la boîte garage, mon front ressemble à une gare de triage. Et s'il est vrai, comme quelqu'un le déclare, qu'il vaut mieux être cocu que chef de gare, ces sillons qui ornent ma figure s'avèrent de bien triste augure. Les WC et les cimetières sont les seuls endroits de concorde universelle, car quand il faut y aller, il faut y aller. Et plus je sens la mort approcher, et plus je ralentis mon pas. Ah, je suis comme ce vieil arbre dont les prunes tombent quand on les branle. Oh non ascenda! N'ayant plus l'âme d'un lion, je ne cesse de me dire que même un petit con a son permis de conduire. Fort de cette conviction qui jugule ma peur, n'étant que roi des cons, je pense finir empereur. Mise au point. Il faut considérer que face à l'infini des sciences et la splendeur du monde, nous ne sommes finalement que des cons, des petits cons. Mais il ne faut pas pour autant jeter les dés ni s'abandonner au découragement. Tout en sachant qu'on est un con, un petit con au milieu d'autres cons, il faut s'attacher à être un con un peu moins con que les autres petits cons, tout en ne perdant pas de vue qu'être un peu moins con que les autres petits cons ne vous empêche pas finalement d'en être un. Don d'organes. Je donne ma main à ma sœur kinésithérapeute. Je donne mon cœur au resto, mes tripes à Caen, mes rinsures au caniveau. Je donne ma tête de l'art à l'art. Je donne mon foie aux morues, mes yeux à Michel Morgan, mes dents à Adam et ma langue au chat d'Ève. Je donne mon sang impur au micro-sillon. Je donne mon cul à ma chance qui en a besoin. Je donne mes jambes à mon cou et mes bras autour du tien. Je donne mon dernier souffle au bouche à bouche sans dégoût. Je donne mon pied à ma maîtresse. Je donne mon âme. Adieu.